Góðan dag, kæru nemendur. Nú ætla ég að sýna ykkur nokkrar myndir og segja ykkur hvað er á þeim. Fyrsta myndin. Hann er maður. Hann er maður. Hún er kona. Hún er kona. Hún er kona. Hún er stelpa. Hún er stelpa. Hún er stelpa. Hann er strákur. Hann er strákur. Hann er strákur. Þau eru krakkar. Þau eru krakkar. Þau eru krakkar. Það er líka hægt að segja þau eru börn. Þau eru börn. Þau eru hjón. Þau eru hjón. Þau eru hjón. Hún er mamma. Hún er mamma. Það er líka hægt að segja, hún er móðir. Hún er móðir. Hann er pappi. Hann er pappi. Hann er pappi. Það er líka hægt að segja, hann er faðir. Hann er faðir. Þau eru fjölskylda. Þau eru fjölskylda. Þau eru fjölskylda. Hvað er þetta? Þetta er taska. Þetta er taska. Þetta er taska. Ein taska, margar töskur. Ein taska, margar öskur. Hvað er þetta? Þetta er bók. Þetta er bók. Ein bók, margar bækur. Ein bók, margar bækur. Hvað er þetta? Þetta er klukka. Þetta er klukka. Ein klukka, margar klukkur. Ein klukka, margar klukkur. Hvað er þetta? Þetta er penni. Þetta er penni. Þetta er penni. Þetta er penni. Einn penni, margir pennar. Einn penni, margir pennar. Hvað er þetta? Þetta er hilla. Þetta er hilla. Þetta er hilla. Ein hilla, margar hillur. Ein hilla, margar hillur. Hvað er þetta? Þetta er iPhone 11 Pro Max. Þetta er sími. Einn sími, margir símar. Einn sími, margir símar. Hvað er þetta? Þetta eru skæri. Þetta eru skæri. Ein skæri, mörg skæri. Skæri eru bara til í fleirtölu. Skæri eru bara til í fleirtölu. Hvað er þetta? Þetta er tölva. Þetta er tölva. Hvað er þetta? Þetta er tölva. Hvað er þetta? Hvað er þetta? Þetta er tölva. Ein tölva. Ein tölva.
margar tölvur. Margar tölvur. Hvað er þetta? Hvað er þetta? Þetta er sjónvarp. Þetta er sjónvarp. Eitt sjónvarp, mörg sjónvörp.